Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ боксӕй. Спортсментӕ сӕ тых ӕвзӕрстой фондз боны дӕргъы. Уыдонӕй финалмӕ рахызтысты дӕс ирон богалы. Уыдонӕй уӕлахиздзаутӕ алыгъуызон уӕзты систы Золойты Станислав, Алихан Куразон ӕмӕ Дзугаты Вадим. Ерыстӕм лӕмбынӕг каст IBF ӕмӕ WBA-йы нымадмӕ гӕсгӕ дунеон чемпион боксӕй уӕззау уӕзы Гасситы Мурат. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ ирон бокс фӕстӕмӕ ӕмбӕлгӕ бынаты слӕууын кӕндзысты. Ацы ӕмвӕзадыл ерыстӕ Цӕгат Ирыстоны ацыдысты цыппӕрӕм хатт. Ацы хатт ацыдысты спортивон комплекс «Динамо-йы». Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы регионтӕй 13 ӕмӕ 14 аздзыд лӕппутӕ. Нӕ спортсментӕ кадджын ӕвдисынц нӕ республикӕ, уый тыххӕй бузныг тренертӕн. Остинский бокс. Ирыстоны боксы хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ цӕуы. Ирон боксертӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы кӕддӕриддӕр нымад уыдысты хуыздӕртыл. Зӕрдӕ дарын, афтӕ уыдзӕн дарддӕр дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг ахӕм ерыстӕй райдыдтон, сты тынг вазыгджын, фӕлтӕрдзинад хуыздӕр кӕнынц. Ӕмӕ мӕ уырны, фидӕны сӕ чемпионтӕ кӕй рауайдзӕн, уый.